Gorngv Seix Zaangc Sou 12 zaang 13 yiemc taux 14 yiemc. Ih hnoi nyei hoc-dauh yie gorngv taux Tin-Hungh ninh zoux dingc zuiz nyei Ziouv. Jiex daaih wuov norm leiz-baaix mbuo hoqc taux Tin-Hungh dongh guangc zuiz nyei Ziouv. Norm leiz-baaix mbuo hoqc taux Tin-Hungh zoux dingc zuiz nyei Ziouv. Jiex daaih norm leiz-baaix mbuo gorngv taux ba'guai nor, ih norm leiz-baaix mbuo gorngv taux ba'kuang wuov bung hnangv nor, hnangv mbuo nyei buoz hnangv nor, nor mbuo buatc hnangv nor. Buatc nzengc Ging-Sou nor mbuo juangc jienv doqc. Gorngv Seix Zaangc Sou 12 zaang 13 yiemc taux 14 yiemc. Hoc-dauh gorngv taux Tin-Hungh dingc zuiz nyei Ziouv. Mbuo buatc nor mbuo juangc jienv doqc. Yiem naaiv 13 yiemc ninh gorngv, naaiv se dongh guai jiex dauh mienh, maaih cong-mengh jiex dauh mienh. Ninh zaah liuz nyungc-nyungc yiem naaiv seix zaangc. Ninh zaah liuz ninh nyei maengc, zaah liuz nyungc-nyungc jauv. Ninh gorngv, ninh nzutv zunv daaih benx nzutc nor nyei waac. Ninh hnangv nor gorngv, naaiv deix yietc zungv sic haiz liuz, ih zanc gorngv setv mueiz nyei waac. Ninh gorngv nyei leiz oc, yiem naaiv seix zaangc naaiv cuotv liuz maaih Tin-Hungh, nyungc-nyungc kungx-morngh, nyungc-nyungc maiv lamh longc. Ninh gorngv setv mueiz nyei waac, mbuo nyei maengc naaic setv mueiz jienv jiex naaic hnangv nor. Oix zuqc gamh nziex taaih Tin-Hungh, ei jienv ninh nyei leiz-latc zoux. Naaiv se yietc zungv baamh mienh oix zuqc zoux nyei buonc. 14 yiemc ninh gorngv, weic zuqc baamh mienh zoux nyei yietc zungv sic, yiem bingx jienv nyei sic, maiv gunv longx fai ciouv, Tin-Hungh oix siemv nzengc. Ninh gorngv oc, maiv gunv longx fai ciouv, baamh mienh zoux nyei sic bingx jienv fai koi nqoi nyei zoux, maaih hnoi ninh mbuo zuqc siemv. Weic naaiv I^saa^yaa Sou 33 zaang 22 yiemc. I^saa^yaa Sou 33 zaang 22 yiemc hnangv gorngv, weic zuqc Ziouv zoux yie mbuo nyei siemv zuiz jien. Ziouv se jiu leiz-latc bun yie mbuo wuov dauh. Ziouv dongh yie mbuo nyei hungh, ninh oix njoux yie mbuo. Weic zuqc ih hnoi nyei hoc-dauh gorngv oc, dingc zuiz nyei Ziouv se Tin-Hungh. Mbuo maaih deix mbuo mv duqv daaih jiex daaih norm leiz-baaix mbuo hoqc taux oc. Jiex daaih norm leiz-baaix mbuo hoqc taux gorngv Tin-Hungh se guangc zuiz nyei Ziouv. Ninh guangc mbuo nyei zuiz, ninh guangc mbuo nyei yietc zungv zuiz. Ninh zanc-zanc guangc mbuo nyei zuiz. Se gorngv mbuo nyiemc mbuo nyei zuiz, nyiemc mbuo zoux nyei zuiz, mbuo guangc dongh mbuo zoux nyei, ninh fioux mbuo benx cing-nzengc nyei mienh daaih, ninh guangc mbuo nyei zuiz. Weic ninh guangc mbuo nyei zuiz, mbuo ziouc oix zuqc ziangh weic ninh. Mv zeiz ziangh weic ganh, mbuo ganh, weic mbuo ziangh weic ninh. Hnangv ninh guangc mbuo zuiz hnangv haaix nor guangc, mbuo yaac oix zuqc hnangv wuov nor guangc mienh nyei zuiz. Weic zuqc mbuo zoux nyei zuiz oc, maaih ziex nyungc waaic nyei zuiz, Tin-Hungh zungv haih guangc. Mv maaih haaix nyungc mienh zoux nyei zuiz daaih dorngc mbuo naaic, dongh mbuo mv haih guangc. Weic naaiv oc, mbuo buatc taux nyungc zeiv mbuo hoqc taux naaic hnangv nor, Tin-Hungh hnangv haaix nor guangc mbuo zuiz, mbuo hnangv nor guangc. Da'yietv oc, mbuo buatc nyei hnangv yie gorngv nor, naaiv naaic, naaiv hnangv yie gorngv nor, hnangv gorngv yietc kuaaiv, yietc kuaaiv nyaanh zeiv oc, mbuo buatc maaih i maengx oc, yietc kuaaiv zeiv mbuo buatc i maengx, yietc norm nyaanh norm mbuo buatc maaih i maengx nor, jiex daaih norm leiz-baaix mbuo hoqc taux yietc maengx oc, norm norm leiz-baaix mbuo hoqc taux wuov maengx. Jiex daaih norm leiz-baaix mbuo buatc taux Tin-Hungh nyei en, Tin-Hungh nyei hnamv, gorngv taux ninh guangc mbuo nyei zuiz weic zuqc ninh hnyouv ndaauv, ninh korv-lienh, ninh hnamv mbuo. Norm leiz-baaix oc, mbuo buatc taux weic zuqc Tin-Hungh ninh cing-nzengc haic. Cing-nzengc nyei Tin-Hungh ninh oix zuqc dingc zuiz. Zuiz se haaix nyungc oc? Zuiz se dongh wuov mbuo zoux daaih dorngc ninh nyei eix, dorngc ninh nyei fiem-fingx, dorngc ninh nyei waac, dongh mbuo zoux nyei sic dongh mv ei ninh za'eix, naaic benx zuiz. Haaix nyungc dorngc ninh nyei leiz, wuov nyungc se benx zuiz. Naaiv naaic bun mbuo hnangv nor, ih hnoi mbuo mangc nyei naaic hnangv nor. Mbuo hoqc taux oc, mbuo hoqc taux yiem naaiv mbuo weic zuqc hnangv haaix nor? Weic zuqc Tin-Hungh ninh cing-nzengc haic. Ninh oix zuqc, weic zuqc mv daan gorngv ninh cing-nzengc, ninh oix zuqc dingc zuiz hnangv oc. Mv baac ninh zeix mbuo daaih, zeix mbuo daaih cing-nzengc nyei. Mv baac mbuo ginv zoux zuiz oc. Mbuo nyei ong-taaix-ngaeqv Aa^ndam caux Haawaa ginv zoux zuiz. Weic naaic mouz laanh mienh benx zuiz-mienh. Weic naaic ninh laengz jienv gorngv ninh oix fungx ninh Dorn njiec daaih njoux mbuo. Ninh bun ninh Dorn njiec daaih oc. Se gorngv mbuo sienx kaux ninh Dorn, mbuo mv zuqc mietc, mv baac duqv yietc liuz nyei maengc. Mv baac se gorngv mbuo mv sienx kaux ninh Dorn, mbuo zungv dingc jienv zuiz aqv. Zuqc dingc zuiz aqv, weic zuqc Tin-Hungh cing-nzengc haic, ninh oix zuqc dingc zuiz. Cing-nzengc nyei Ziouv naaic ninh dingc zuiz weic zuqc haaix nyungc oc? Ninh gorngv taux, mbuo mangc taux dingc zuiz nyei jauv naaic, mbuo zuqc mangc taux jiex daaih nyei sic. Ih hnoi mbuo hnangv nor mangc taux buo nyungc oc. Gorngv taux Tin-Hungh dingc zuiz nyei Ziouv, mbuo mangc taux ninh dingc jiex daaih nyei zuiz, jiex daaih nyei ziangh hoc, jiex daaih nyei jauv. Mbuo mangc taux jiex daaih, mbuo yaac mangc taux ih zanc ninh hnangv nor dingc zuiz, ih zanc nyei ziangh hoc, mbuo zoux nyei jauv, mbuo zuangx nyei, mbuo hnangv nor siou. Mv daan hnangv, mbuo yaac zuqc mangc taux hoz nqaang nyei jauv caux nqa'haav hingv nyei sic, dongh wuov ih zanc mbuo zoux deix baav mbuo mv gaengh duqv dingc zuiz, mv baac Tin-Hungh laengz jienv gorngv, se gorngv mbuo hnangv nor zoux, maaih hnoi ninh oix zuqc dingc. Weic naaiv gorngv Seix Zaangc Sou ninh gorngv, mbuo jangx jienv, mv gunv mbuo zoux haaix nyungc baac, maaih hnoi oc, bingx jienv nyei sic, fai mv gunv longx fai ciouv fai, Tin-Hungh ninh oix siemv. Mbuo mienh nyei waac gorngv siemv deix baav mbuo mv bieqc hnyouv taux siemv joux waac. Maaih leiz gorngv oc, maaih hnoi mbuo zuqc souv jienv Tin-Hungh nza'hmien gorngv mengh mbuox Tin-Hungh. Mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh nor, mbuo gorngv mengh taux mbuo hnangv nor zoux weic Tin-Hungh. Ziouv aac, yie nyei maengc meih njoux yie daaih, yie hnangv nor Yiem meih njoux yie ih hnoi, yiem ih hnoi meih njoux liuz, yie hnangv nor ziangh weic meih, souv jienv Tin-Hungh nza'hmien, duqv gorngv mengh taux mbuo zoux nyei jauv, duqv zipv zingh nyeic. Mv baac dongh mv sienx Tin-Hungh nyei mienh maaih hnoi oix zuqc souv jienv Tin-Hungh nza'hmien, maiv dorngx jaiv sin, oix zuqc dingc zuiz, oix zuqc leih Tin-Hungh yietc seix yietc liuz. Ging-Sou gorngv naaiv se da'nyeic wuov nzunc daic. Se gorngv mbuo sienx Tin-Hungh oc, mbuo daic nzunc hnangv, da'nyeic nzunc mbuo mv zuqc daic, mv baac mv sienx Tin-Hungh mbuo zuqc daic i nzunc. Ih hnoi oc, weic mbuo duqv hiuv taux oc, mbuo hoqc taux jiex daaih nyei dingc zuiz, ih zanc nyei dingc zuiz, nqa'haav nyei dingc zuiz, mbuo hoqc liuz naaiv horpc zuqc donv taux mbuo, nunz taux mbuo nyei maengc oc, kuinx taux mbuo gorngv mbuo zuqc hnangv nor ziangh. Mbuo zuqc hnangv nor ziangh weic Tin-Hungh. Mv daan hnangv oc, mbuo zuqc hnangv nor zoux yiem mbuo nyei maengc. Naaiv naaic jienv nyei bun mbuo gorngv taux gorngv dingc zuiz nyei Tin-Hungh. Da'yietv oc, mbuo mangc taux Tin-Hungh dingc zuiz nyei Ziouv ninh hnangv nor dingc. Tin-Hungh dingc zuiz jiex daaih nyei ziangh hoc. Mbuo mangc taux naaiv, mbuo mangc taux yiem gorn ndaangc I^saa^laa^en Mienh oc, ndaangc maaih I^saa^laa^en Mienh yiem gorn Tin-Hungh hnangv nor dingc zuiz, weic zuqc cing-nzengc nyei Tin-Hungh naaic, ninh mv gunv gorngv mbuo zoux haaix nyungc baac mbuo mv piatv. Mv gunv gorngv ih zanc mv zuqc dingc, mv baac zaih dangh nziouv zanc maaih norm ziangh hoc se gorngv ih seix mv zuqc dingc oc, maaih hnoi mbuo zuqc souv jienv Tin-Hungh nza'hmien biux mengh. Yiem gorn ndaangc I^saa^laa^en oc, mbuo buatc Tin-Hungh dingc dauh doix mienh. Dauh doix mienh Tin-Hungh zeix daaih oc, Tin-Hungh zeix daaih mienh heuc Aa^ndam caux Haawaa mv doix mienh. Tin-Hungh zeix daaih, Tin-Hungh gorngv oc, nyungc-nyungc Tin-Hungh zeix daaih nongx nyei, Tin-Hungh gorngv nongx haic ninh zeix daaih. Mv baac maaih nduqc zungh biouv yiem mbu'ndongx Tin-Hungh gorngv, yie oix mangc gaax meih mbuo muangx waac fai maiv muangx waac, meih mbuo ei Tin-Hungh waac fai mv ei. Mv zungh biouv nor mbuo mv dungx nyanc. Mv zeiz gorngv weic zuqc mv zungh biouv nzueic haic, nongx haic, mv zeiz. Mv zungh biouv caux dieh zungh fih hnangv nyei, mv baac mv zungh biouv an jienv naaiv weic bun mbuo ginv muangx waac. Se gorngv mbuo ginv muangx Tin-Hungh waac nor, mbuo mv ei jienv Tin-Hungh waac nor, mbuo mv nyanc mv zungh biouv. Mv baac mv ginv nor, mbuo nyanc mv zungh nor, mbuo mv muangx Tin-Hungh waac. Dauh doix mienh oc, ninh mbuo mv muangx Tin-Hungh waac, weic zuqc ninh mbuo ei ninh mbuo hnyouv hanc, m'zing buatc hnyouv hanc oix buoz zoux zoux oc, ninh mbuo ginv muangx Tin-Hungh waac zoux zuiz, weic zuqc ninh mbuo nyei zuiz ninh mbuo mv muangx Tin-Hungh nyei waac. Liuz zorqv mbuo mangc Tin Deic Douh da'3 zaang mbuo buatc nyei oc, ninh mbuo zuqc dingc zuiz. Ninh mbuo zuqc dingc zuiz oc. M'jangc dorn oix zuqc dingc zuiz, m'sieqv dorn oix zuqc dingc zuiz, mienv oix zuqc dingc zuiz, oix zuqc kouv. Liuz Tin-Hungh laengz jienv gorngv nqa'haav Tin-Hungh oix bun dauh daaih njoux ninh mbuo, bun ninh mbuo haih ndutv ninh mbuo nyei zuiz. Mv daan naaic Tin Deic Douh hnangv oc, liuz da'yietv nzunc mbuo buatc Tin-Hungh jiez gorn hnangv naaiv dingc zuiz. Liuz wuov nzunc hnoi Tin-Hungh zunc ninh mbuo cuotv mi'aqv, mv bun ninh mbuo yiem norm huingx, mv bun ninh mbuo yiem naaiv Tin-Hungh zeix daaih norm dorngx huingx oc, bun ninh mbuo zuqc cuotv daaih weic zuqc yiem naaiv Tin-Hungh dangv jienv mv bun ninh mbuo bieqc. Mbuo buatc lorqc, mienh maanh zoux gorn jiez gorn hiaangx jienv mingh, jiez gorn hiaangx jienv mingh. Mienh maanh camv nyei oc, hiaangx daaih liuz ninh mbuo jiez gorn zoux waaic zoux orqv nyei sic. Ninh mbuo jiez gorn zoux waaic ziex nyungc sic, ninh mbuo mv gunv taux Tin-Hungh. Tin-Hungh gorngv mbuox ninh mbuo, weic zuqc mbuo hnangv nor, Tin-Hungh oix longc mbiungc-suiv imx yiemx nzengc lungh ndiev. Yiem Tin Deic Douh da'6 zaang taux da'9 zaang. Mv baac maaih nduqc dauh mienh buatc gan longx Tin-Hungh nyei, ninh mbuox heuc Noyaa. Noyaa caux ninh hmuangv doic gan longx Tin-Hungh nyei, Tin-Hungh njoux ninh mbuo bun mbiungc-suiv imx njiec daaih yiemx nzengc lungh ndiev, yietc zungv lungh ndiev daic nzengc, zengc yiem wuov nzangv nyei wuov deix hnangv. Wuov nzunc hnoi Tin-Hungh bungx ninh mbuo cuotv daaih oc, nqa'haav wuom haapv njiec nzengc, ninh mbuo cuotv daaih, ninh mbuo jiez gorn siang. Mv baac dongh norm ziangh hoc naaiv lungh ndiev mienh camv nyei, ninh mbuo corc yietc zungv oc, weic zuqc ninh mbuo nduqc buonc mienh zengc ninh mbuo nduqc buonc mienh hnangv. Wuov nzunc hnoi ninh mbuo nduqc buonc mienh naaic gorngv yietc nyungc waac hnangv oc, yietc zungv mv buonc mienh daaih gorngv dongh wuov nyungc waac hnangv. Wuov nzunc hnoi ninh mbuo lungh ndiev oc, ninh mbuo yietc zungv gorngv nduqc nyungc waac hnangv. Tin-Hungh gorngv heuc ninh mbuo, ih zanc mbuo cuotv naaiv daaih mbuo hiaangx jienv mingh aqv oc, mbuo wuom yiemx liuz aengx hiaangx jienv mingh aqv. Tin-Hungh heuc ninh mbuo bun nzaanx mingh leih goi deix, mv dungx yiem zunv. Ninh mbuo gorngv mv oix, mbuo mv oix muangx Tin-Hungh waac, mbuo zungv gapv zunv daaih zoux norm dorngx daaih mingh taux guaix lungh mingh. Weic zuqc ninh mbuo mv muangx Tin-Hungh waac, Tin-Hungh aengx dingc ninh mbuo zuiz nzunc oc. Weic zuqc lungh ndiev mienh camv gorngv nduqc nyungc hnangv, Tin-Hungh dingc ninh mbuo zuiz. Ninh mbuo caangh laangh daaih mv muangx Tin-Hungh waac oc, Tin-Hungh dingc ninh mbuo zuiz, bun ninh mbuo gorngv waac ganh nyungc waac, bun ninh mbuo mingh nzaanx nzengc, laanh caux laanh gorngv waac mv mengh baeqc. Nyungc zeiv hnangv nor ninh mbuo ceix jienv norm faanh tapv, liemh zeih gorngv waac daaih oc, mienh zungv hiuv duqv mi'aqv. Weic haaix nyungc ih zanc mbuo maaih ziex nyungc waac oc? Weic zuqc zinh ndaangc mv gunv gorngv maaih biauv mienh gorngv nduqc nyungc waac, mv baac weic zuqc mienh mv muangx waac, Tin-Hungh hnangv nor bun nzaanx daaih, yiem nzaanx nyei nor bun mienh ganh haih gauh ginv gan Tin-Hungh, weic zuqc ninh mbuo gorngv yietc zungv waac nor ninh mbuo caangh laangh daaih zoux waaic. Yiem Tin Deic Douh 11 zaang da'1 yiemc taux naaic oc. Mv baac liemh mv gunv gorngv ninh mbuo bun nzaanx nzengc mingh, ganh mienh ganh gorngv ganh mienh nyei waac, ganh mienh ganh maaih ganh ziex nyungc waac. Mbuo buatc Tin-Hungh ninh hnyouv longx haic oc, ginv yietc buonc mienh, ginv yietc dauh mienh daaih benx ninh mbuo nyei I^saa^laa^en Mienh nyei gorn-ndoqv, Apc^laa^ham. Mv baac mv gunv ninh mbuo hnangv nor, ninh mbuo mingh jiex kang jiex kang nyei oc, mingh ziex norm dorngx. Mienh jiez gorn jaa zoux waaic, jaa zoux waaic jienv mingh, jaa lauh deix jaa waaic. Mbuo buatc Tin-Hungh ninh njiec daaih oc, mangc taux ninh mbuo. Da'nyeic kang oc, So^ndom Zingh caux Go^mo^laa Zingh, ninh mbuo zuqc mietc nzengc ziangh norm zingh weic zuqc ninh mbuo mv muangx Tin-Hungh waac zoux zuiz. Mbuo buatc jiez gorn Tin-Hungh hnangv nor dingc zuiz oc, yietc kang jiex kang Tin-Hungh dingc, weic zuqc ninh cing-nzengc haic ninh hnangv nor zoux. Wuov nzunc hnoi mbuo buatc nyei, mv daan gorngv Tin-Hungh laengz ngaengc waac caux Noyaa hnangv, Tin-Hungh yaac laengz ngaengc waac caux Apc^laa^ham. Tin-Hungh yaac laengz ngaengc waac caux Apc^laa^ham nyei dorn mbuo. Tin-Hungh laengz gorngv oc, se gorngv meih mbuo, Tin-Hungh laengz gorngv ninh yiem ninh nyei laengz ngaengc waac, se gorngv meih mbuo Tin-Hungh nyei mienh, mbuo ei jienv ninh nyei za'eix zoux, Tin-Hungh oix ceix fuqv bun mbuo. Se gorngv meih mbuo maiv ei Tin-Hungh nyei waac zoux, mbuo zuqc zioux, zuqc dingc zuiz. Yiem naaiv Nzamc Leiz-Latc Sou mbuo buatc nyei oc, nqa'haav Tin-Hungh ginv jienv ninh mbuo mv fingx mienh heuc I^saa^laa^en Mienh. Haaix zanc ninh mbuo muangx waac, Tin-Hungh ceix fuqv bun ninh mbuo. Haaix zanc ninh mbuo mv muangx waac, Tin-Hungh dingc ninh mbuo zuiz. Ninh mbuo zuqc zoux bou, Tin-Hungh dorh ninh mbuo cuotv zoux bou dorngx yiem I^yipv Deic-Bung, cuotv deic-bung hlang, ninh mbuo ngopv zoux mv muangx Tin-Hungh waac, Tin-Hungh zuqc dingc zuiz. Tin-Hungh dorh jienv ninh mbuo cuotv ziex norm dorngx, mbuo buatc Tin-Hungh nyei en nzie jienv ninh mbuo yietc kang jiex kang. Tin-Hungh gorngv mbuox ninh mbuo, se gorngv meih mbuo muangx Ziouv, meih mbuo nyei Tin-Hungh nyei waac, meih mbuo ziouc duqv nzengc naaiv deix fuqv. Tin-Hungh laengz jienv ziex nyungc fuqv bun ninh mbuo. Mv baac se gorngv meih mbuo maiv muangx Tin-Hungh nyei waac, Tin-Hungh, mbuo oix zuqc zioux, oix zuqc buangh zuqc naanc zingh, oix zuqc buangh zuqc zeqc naanc, oix zuqc buangh zuqc kouv. Naaiv yiem wuov Nzamc Leiz-Latc Sou 27 zaang 28 zaang mbuo buatc oc. Yiem gorn Tin-Hungh dingc zuiz jiex daaih nyei ziangh hoc, mv deix zungv naaiv njaaux taux mbuo, donv taux mbuo, nunz taux mbuo, bun mbuo zieqv duqv, bun mbuo haih hoqc. Yiem I^saa^laa^en Mienh nyei douh zong mbuo buatc nyei oc, yiem I^yipv Deic-Bung daaih mbuo buatc Tin-Hungh dingc ninh mbuo zuiz. Mv daan gorngv dingc ninh mbuo win-wangv nyei zuiz, dingc ninh mbuo zuiz yietc kang jiex kang jiex kang. Ih hnoi mbuo mv maengx mbuo hoqc taux yaac fih hnangv. Mbuo buatc dauh dauh douc waac mienh yiem Loz-Ging-Sou naaic gorngv taux Tin-Hungh oix dingc ninh mbuo zuiz weic zuqc ninh mbuo zoux dorngc. Zuiz jaax-zinh zuqc daic, Ging-Sou ninh gorngv oc. Mv baac Tin-Hungh bun nyei en baeqc baeqc nyei en. Fih hnangv nyei gitv lungh ndiev oc, Tin-Hungh daaih dongh wuov dauh Tin-Hungh. Cing-nzengc Tin-Hungh daaih zuqc dingc zuiz nyei. Maaih deix mienh gorngv, haiz gorngv Tin-Hungh dingc zuiz, Tin-Hungh dingc zuiz, buatc mv deix hnangv nor zoux ndongc naaiv, mv baac mv buatc Tin-Hungh dingc zuiz. Zaih dangh nziouv zanc weic zuqc piatv mv ndutv oc. Aav dangh mbuo mangc taux Ging-Sou njaaux taux ih zanc dingc zuiz. Tin-Hungh ninh dingc ninh nyei zuiz oc, dingc ninh zuiz nyei mienh. Mv zeiz gorngv yiem naaiv Loz-Ging-Sou naaiv mbuo buatc yietc kang jiex kang, ninh dingc naaic mv zeiz gorngv ninh oix mietc. Maaih deix ninh mbuo mv bieqc hnyouv gorngv, o, Tin-Hungh dingc lungh ndiev mienh nyei zuiz. Tin-Hungh ninh dingc ninh mbuo zuiz naaic mv zeiz gorngv oix mietc nzengc ninh mbuo, mv baac oix bun ninh mbuo goiv hnyouv guangc zuiz nzuonx daaih lorz Tin-Hungh. Yiem naanc zingh nzung mbuo buatc nyei oc. Naanc zingh nzung Tin-Hungh gorngv, yie hnamv haic meih mbuo, yie korv-lienh haic meih mbuo, yie zeix mbuo daaih, yie dorh mbuo daaih, yie dorh mbuo cuotv daaih goux jienv mbuo, mv baac meih mbuo ginv maiv muangx yie nyei waac. Wuov nzunc hnoi mbuo zuqc dingc zuiz, mbuo zuqc hoic. M'dangv mbuo nyei fu'jueiv nor, yie dorh meih hlo daaih, yie hnamv haic meih, meih mv muangx waac, oix zuqc mborqv mun. Mv baac mborqv mun oc, deix baav ninh mbuo mun zungv ndongc mbuo mun, mbuo haiz mbuo hnyouv mun gorx. Tin-Hungh naaic ninh hnangv nor, ninh gorngv ninh haiz hnyouv mun gorx weic zuqc mv deix mienh ninh zoux daaih, zeix daaih mv muangx ninh nyei waac. Mv baac ninh oix zuqc mborqv njaaux, oix zuqc ken ninh mbuo nzuonx daaih, bun ninh mbuo haih goiv hnyouv nzuonx daaih buoqc zaangc Tin-Hungh. Tin-Hungh dingc zuiz jiex daaih naaic hnangv nor. Mbuo buatc nyei, mv zeiz gorngv ih zanc hnangv, yietc kang jiex kang, saauv taux Ging-Sou ziangh hoc hnangv, yietc kang jiex kang mbuo mangc naaic Tin-Hungh dingc zuiz naaic hnangv nor. Hnangv nor Tin-Hungh ih zanc hnangv nor dingc zuiz. Ging-Sou ninh mengh nyei njaaux taux oc. Zinh ndaangc naaic ninh hnangv nor zoux taux ih hnoi daaih, yiem a'hnoi mingh wuov douc naaic jiex daaih jauv oc. Yiem ih hnoi nyei ziangh hoc naaic benx ih gitv nyei lungh ndiev ih hnoi oc. Tin-Hungh ih zanc hnangv nor dingc zuiz, Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv. Yiem Gaa^laa^tie Sou 6 zaang 17 yiemc taux 18 yiemc ninh hnangv nor gorngv, maiv dungx nduov ganh. Maiv maaih haaix dauh nduov duqv Tin-Hungh. Mienh zuangx haaix nyungc siou duqv wuov nyungc. Se gorngv mienh sueih ganh nyei hnyouv hanc zoux, se hnangv zuangx nyim njiec ndau nor, siou daaih se bun mienh zuqc daic. Mv baac se mienh ei Singx Lingh zuangx, Singx Lingh ziouc bun ninh mbuo siou daaih nyei yietc liuz nyei maengc. Ninh gorngv, camv nyei yiem mbuo nyei maengc naaic, mbuo haih nduov duqv mienh. Mbuo nduov gorx mienh lauh deix nor, mbuo yaac haih nduov mbuo ganh aqv. Mbuo gorngv nor, mbuo laaic duqv mbuo ganh zoux gorx. Mbuo nduov gorx mienh, mbuo zoux gorx nor, mbuo laaic duqv mbuo zoux naaic zueiz mv bei. Ging-Sou ninh gorngv mv dungx nduov ganh. Deix baav nduov zuqc ganh oc. Laaic duqv gorngv yie zuangx nyei sic naaic yie mv siou. Sueih yie ganh zoux mv siou mv zeiz oc. Maiv maaih haaix dauh zuangx nyei mv siou weic zuqc ninh gorngv eix leiz naaic benx Janx nyei waac naaic dorh daaih benx eix leiz gorngv taux mbuo gaengh zuangx nyei jauv, zuangx nyei sic. Mbuo mv maaih haaix dauh gorngv ih hnoi gaeqv duqv guaa weic zuqc zinh ndaangc mbuo mv zuangx. Mv maaih haaix dauh gorngv ih hnoi mbuo gaeqv duqv jiex biou lai fai haaix nyungc lai fai mv gunv haaix nyungc lai baac, weic zuqc maaih dauh mienh mv fuqv wuom fai mv goux fai mv liuc leiz deix. Weic zuqc mbuo hnangv nor zoux oc, maaih deix mienh mbuo gaeqv duqv maeqc ih hnoi weic zuqc jiex daaih camv norm hlaax nyei ziangh hoc meih mbuo mingh zuangx nyim, mbuo mingh fuqv wuom, mbuo mingh baeng miev, mbuo goux. Weic naaiv mbuo sai duqv daaih oc. Ninh gorngv eix leiz naaic mv dungx nduov ganh. Mv zeiz hnangv nor, maaih deix mienh nor mv zuangx nyungc, liemh zeih duqv cuotv liemh mienh bun oc. Meih zuangx nyei, meih siou wuov nyungc. Maaih deix oc, mbuo zuangx jienv ih zanc mbuo mv gaengh duqv siou. Maaih deix nzuonx seix mingh se daaih siou. Yiem naaiv Ging-Sou nor mbuo buatc nyei oc, nzunc baav Tin-Hungh donv taux ninh mbuo, heuc mbuo zuqc goiv hnyouv guangc zuiz. Tin-Hungh bun ninh mbuo 40 hnyangx. Ninh mbuo ong, ninh mbuo nyei zoux die mienh, Tin-Hungh donv ninh mbuo die, donv ninh mbuo die mv muangx, donv ninh mbuo die mv muangx, taux ninh mbuo dorn nyei coc zuqc kouv dorh jienv ninh mbuo dorn mingh zuqc mingh zoux bou 70 hnyangx. Ninh mbuo gorngv oc, laaix nyei die mbuo mv muangx waac, yie mbuo yaac zuqc kouv fih hnangv. Yie mbuo ganh yaac mv muangx waac, yie mbuo yaac kouv fih hnangv. Ninh gorngv mbuo mv dungx nduov mbuo ganh. Haaix nyungc mbuo zuangx, haaix nyungc mbuo siou. Mbuo zuangx waaic nyei sic, mbuo yaac siou waaic nyei sic. Mbuo zuangx longx sic, mbuo siou longx nyei sic. Naaiv naaic pou-tong nyei jauv oc. Nzunc baav mbuo zuangx waaic nyei sic, buatc haaix jangx mienh zoux orqv nyei sic, buatc haaix jangx duqv longx haic. Mv baac yiem mbuo nyei m'zing mangc hnangv, yiem Tin-Hungh nyei waac mv zeiz, yiem Tin-Hungh mangc mv zeiz oc. Zoux orqv nyei mienh maaih hnoi ninh mbuo zuqc souv jienv Tin-Hungh nza'hmien gorngv mengh ninh mbuo zoux nyei sic. Zoux longx nyei sic deix baav mbuo buatc ih zanc zoux longx sic zuqc hoic oc. Mv baac zoux longx sic maaih hnoi mbuo souv jienv Tin-Hungh nza'hmien mbuo duqv nyei zingh nyeic. So mbuo mv dungx hnamv taux minc zinh nyei jauv, mbuo zuqc hnamv taux houx nqaang nyei jauv. Se gorngv mbuo duqv Tin-Hungh guangc zuiz, jiex daaih nor leiz-baaix mbuo hoqc taux oc. Se gorngv mbuo duqv Tin-Hungh guangc mbuo zuiz nyei mienh, mbuo zuqc muangx Tin-Hungh nyei waac. Hnangv maaih dauh sieqv dorn nor, zinh ndaangc yiem wuov Ging-Sou, mv dauh sieqv dorn naaiv ninh mingh hienx nqox. Mv gunv gorngv ninh mbuo zoux haaix nyungc fai, ninh mienh zorqv zuqc ninh daaih. Ninh mbuo zorqv zuqc ninh, ninh hienx nqox, mienh zorqv zuqc daaih liuz, ninh mbuo mangc gaax Yesu oix zuqc haaix nor zoux. Ninh mbuo naaic gaax Yesu, Ziouv aah, mv dauh sieqv dorn yie mbuo zorqv daaih ninh hienx nqox, yie mbuo oix zuqc haaix nor zoux? Ei loz Ging-Sou nor yie mbuo oix zuqc haaix nor zong ninh? Mv baac weic zuqc yie mbuo hiuv duqv naaic, ninh mbuo gorngv oix gorngv daaih zaah mangc gaax Yesu haaix nor dau, weic zuqc hienx nqox mv buatc dauh jangc dorn, zorqv dauh sieqv dorn hnangv. Liuz Yesu gorngv mbuox ninh mbuo, se gorngv haaix dauh maiv zoux zuiz oc, haaix dauh mv gaengh maaih zuiz, haaix dauh mv maaih buonc gorngv hnangv nor zoux hoic dauh sieqv dorn nyei mienh, mbuo zoi ndaangc aqv. Mbuo zorqv la'bieiv zoi ndaangc aqv nor. Gorngv liuz oc, haaix dauh baac nanv jienv la'bieiv mangc jienv oix zoi ninh dauh sieqv dorn aqv. Mv baac haaix dauh baac bungx la'bieiv mbungx mbapc mbungx mbapc nyei njiec ga'ndiev ndau nzengc. Liuz nziex Yesu ndoqv jienv nqorngv ninh, ngorngx ninh nqorngv jiez sin daaih mangc wuov dauh sieqv dorn oc. Mv buatc yietc dauh mienh mi'aqv. Ninh gorngv mbuox dauh sieqv dorn oc, O, mv buatc nzengc wuov deix mienh mi'aqv. Ninh mbuo mingh nzengc mi'aqv. Ninh gorngv, Domh Gorx, ninh mbuo mingh nzengc mi'aqv loh. Yesu gorngv, O, ninh mbuo mv dingc meih zuiz. Yie mv baac mv dingc meih zuiz oc. Ninh gorngv, Mv baac yie mv baac mv dingc meih zuiz oc. Se gorngv mbuo guangc mbuo zuiz, mbuo nyiemc mbuo zuiz, Tin-Hungh yaac mv dingc mbuo zuiz. Mv baac Yesu gorngv, Yangh naaiv jiex maiv dungx aengx baamz zuiz oc. Yesu gorngv mbuox dauh sieqv dorn oc, Yangh naaiv mingh maiv dungx baamz zuiz, weic zuqc zorqv duqv Tin-Hungh guangc zuiz nyei mienh, mbuo zuqc guangc mv zoux zuiz mingh wuov douc. Yesu gorngv, Yangh naaiv mingh mv dungx baamz zuiz oc. Fih hnangv nyei oc. Yesu ninh mbuo jangx duqv maaih hnoi naaiv Yesu yangh jienv jauv mingh. Yesu yangh jienv jauv mingh taux norm wuom-domh ga'hlen, buatc wuov dauh mienh, buatc mienh camv gorx, butv-baengc mienh bueix jienv wuov. Buatc butv-baengc mienh bueix jienv wuov, buatc maaih dauh mienh nor bueix jienv wuov, yiem jienv ndau bueix jienv coux ga'hlen. Ninh gorngv, O, meih bueix jienv naaiv oc, meih zoux haaix nyungc meih? Ninh gorngv, O, yie bueix jienv naaiv zuov jienv oix zorc nongx. Mv baac meih bueix duqv naaiv ndongc haaix lauh aqv? Yie zuov duqv 38 hnyangx aqv, yie nyei baengc mv haih nongx, bueix jienv zuov. Yesu gorngv, Meih oix baengc nongx nyei? Ninh gorngv, Haaix norm, ninh mv zeiz gorngv, Yie haaix norm oix nongx aqv. Ninh zungv gorngv aqv. Zuov duqv ndongc naaiv lauh, maaih dangh oix nongx oc. Ninh mv tov Yesu, ninh mv zoux haaix nyungc. Yesu gorngv mbuox ninh, Meih bouh jienv meih nyei giuc nzuonx aqv. Meih mingh aqv. Meih mingh aqv. Meih gunv mingh jiez sin mingh aqv. 38 hnyangx oc, yiem Mbetc^sai^ndaa wuom-domh hlen, Yesu zorc ninh longx mi'aqv. Yiem Yo^han Sou da'hmz zaang da'yietv yiemc taux 13 yiemc, zorc longx liuz mienh camv gorx guanh guanh yiem naaiv oc. Liuz ninh mv maaih qangx gorngv haaix dauh zorc ninh longx fai naaic, haaix dauh yaac mv maaih qangx laengz zingh, mv maaih qangx, Yesu maiv qangx gorngv haaix nyungc mbuox ninh. Mv baac Yesu lorz jienv ninh. Mv baac Yesu lorz jienv ninh oc, dongh ninh yietv zorc liuz hnangv ninh hei mingh mi'aqv oc. Mv baac Yesu lorz jienv ninh mingh. Nqa'haav Yesu lorz buatc ninh. Nqa'haav Yesu lorz buatc ninh, buatc ninh longx mi'aqv oc, zorc longx wuov dauh mienh yiem zaangc Tin-Hungh nyei biauv. Mbuo buatc nyei oc, ninh mv hiuv duqv Tin-Hungh, mv baac zorc longx ninh mingh zaangc Tin-Hungh biauv. Tin-Hungh duqv zorc longx mi'aqv, yie mingh haaix oc, ninh mingh zaangc Tin-Hungh biauv. Yesu buatc ninh yiem zaangc Tin-Hungh nyei biauv. Yesu ziouc gorngv mbuox ninh, mbuo muangx gaax Yesu hnangv naaiv gorngv mbuox ninh oc, zorc longx liuz ninh, ninh mingh zaangc Tin-Hungh biauv. Yesu mv buatc ninh mi'aqv, mv baac Yesu lorz ninh, lorz gaax dauh mienh yiem haaix, dongh yie zorc longx wuov. Yesu lorz jienv mingh, lorz gau buatc ninh zaangc Tin-Hungh biauv liuz, Yesu gorngv mbuox ninh, Mangc gaax, mangc gaax, meih nyei baengc zorc longx mi'aqv. Yangh naaiv jiex maiv dungx baamz zuiz oc. Nziex meih aengx haih buangh zuqc kouv jiex nyei naanc zingh. Yo^han Sou 15 zaang 14 yiemc. Mv deix Ging-Sou naaiv gorngv taux ih zanc Yesu Tin-Hungh dingc zuiz nyei jauv. Naaiv ninh gorngv taux oc, nzunc baav mbuo nyei maengc mbuo duqv Tin-Hungh zorc longx mi'aqv. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo gorngv, O, yie, Ziouv aac, yie sienx meih, yie duqv zorc longx mi'aqv, duqv ziex nyungc longx, Tin-Hungh tengx mbuo jiex daaih longx mi'aqv, mbuo sienx liuz Tin-Hungh oc. Mv baac mbuo corc baamz jienv zuiz mingh. Yesu gorngv mbuox ninh dauh mienh oc, Yesu lengc jeiv nyei oix njaaux taux mbuo taux norm hoz dauh. Ninh daaih lorz jienv oc, lorz jienv dauh lorz mingh, yie zorc longx ninh, ninh mv baac mv maaih qangx mbuox ninh. Yie lorz jienv ninh mingh, lorz buatc ninh, ninh gorngv, Meih duqv zorc longx mi'aqv. Meih oix zuqc mangc gaax, meih nyei baengc duqv zorc longx mi'aqv. Mv gunv gorngv laaix haaix nyungc, laaix meih zoux zuiz zuqc zorc baengc fai zoux haaix nyungc, laaix meih zoux zuiz duqv maaih baengc fai mv hiuv oc. Mv baac ninh gorngv, Yangh naaiv jiex maiv dungx baamz jienv zuiz mingh oc. Nziex meih aengx haih buangh zuqc kouv naanc zingh. Mbuo jangx duqv oc, Yesu gorngv mbuox ninh, mbuox dauh sieqv dorn oc, Yie mv baac mv nongc meih zuiz. Mv baac yangh naaiv jiex meih mv dungx baamz jienv zuiz mingh oc. Yesu zorc liuz dauh mienh baengc gorngv, Meih faix fim nyei oc. Yiem naaiv mingh, meih baengc duqv zorc longx nzengc mi'aqv. Yangh naaiv jiex mv dungx baamz jienv zuiz mingh. Nziex meih nyei baengc corc aengx gauh kouv jiex nyei zeqc naanc daaih hoic meih. Maaih deix mienh oc, ninh mbuo buangh zuqc nyei sic, ninh gorngv, Naaiv yie daaih ganh buangh zuqc, maiv nyungc zuqc bouc cuotv daaih. Ih zanc Tin-Hungh corc dingc jienv zuiz nyei. Maaih camv nyei oc. Weic naaiv mbuo faix fim nyei ziex nzunc mbuo tov Tin-Hungh, mbuo daux gaux, mbuo faix fim mangc gaax ninh mbuo zoux nyei sic. Weic naaiv yiem Yaagorpc Sou ninh gorngv, se gorngv meih tengx mienh daux gaux, mbuo haaix dauh maaih zuiz wuov dauh, wuov dauh oix zuqc nyiemc zuiz. Ninh nyiemc zuiz, ninh nyei baengc ziouc duqv zorc longx. Mbuo mv haih gorngv mbuo zoux zuiz liuz tov mienh bingx jienv tengx mienh mbuo daux gaux dongh mv deix, mv zeiz. Mbuo naaic gaax mbuo ganh, Ziouv aah, yie zoux haaix nyungc dorngc meih? Se gorngv mbuo zaah liuz mbuo ganh nyei maengc hnangv Ndaawitv gorngv nor, yie zaah liuz nyei hnyouv mangc gaax, Ziouv aah, yie mv zoux haaix nyungc dorngc Ziouv. Yie nyiemc nzengc nyei zuiz mi'aqv, yie maaih baengc, tov jiu-baang mienh tengx jienv yie daux gaux. Ging-Sou gorngv maaih sienx fim nyei mienh daux gaux naaic, daux gaux maaih qaqv. Mv baac ndaangc mbuo daux gaux naaic, dongh dauh mienh zuqc nyiemc zuiz. Se gorngv mbuo doqc Yaagorpc Sou naaic mengh nyei njaaux taux naaic, ndaangc mbuo heuc mienh daaih tengx mbuo daux gaux, mbuo zuqc nyiemc mbuo nyei zuiz. Mv nyiemc Ging-Sou gorngv jienv nyei oc, heuc mbuo donv taux mbuo ih zanc Tin-Hungh dingc nyei zuiz. Yiem wuov mbuo nyanc singx hnaangx, mbuo haaix zanc mbuo gorngv taux gorngv, Baulo njaaux taux nyanc singx hnaangx ziangh hoc, mbuo ganh zuqc nyiemc mbuo ganh zuiz, mbuo ganh zuqc zaah mbuo ganh nyei hnyouv. Se gorngv mbuo mv hnangv nor zoux, Tin-Hungh oix dingc mbuo nyei zuiz. Maaih deix mienh laaix ninh mbuo hnangv nor zoux, ninh mbuo zuqc daic, Tin-Hungh dingc ninh mbuo. Mbuo buatc Ziouv nyei waac yiem Hipv^lu gorngv oc, ninh gorngv mbuox mbuo, ninh gorngv Ziouv oix siemv ninh nyei baeqc fingx. Ziouv oix siemv ninh baeqc fingx ih zanc. Nzamc Leiz-Latc Sou oc, ninh gorngv taux naaiv, Singx Nzung Sou gorngv taux naaiv oc. Yiem Ging-Sou naaiv gorngv taux gorngv Tin-Hungh oix siemv naaic weic zuqc hnangv nor, ninh gorngv, yiem Ging-Sou naaiv yietc nyungc naaic jienv haic yiem Hipv^lu Sou naaic njaaux taux oc, mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei jauv, duqv seix liuz Tin-Hungh nyei mueix, mv baac mbuo namx hnyouv taux Tin-Hungh nyei jauv, dongh nyungc naaiv Tin-Hungh ih zanc oix mborqv njaaux, oix dingc mbuo nyei zuiz. Naaiv naaic gorngv taux eix leiz naaic hnangv nor, yiem naaiv yiemc Ging-Sou naaic Tin-Hungh gorngv taux dingc zuiz naaic hnangv nor, mienh naaic ninh mbuo duqv hoqc liuz Tin-Hungh nyei waac, ninh mbuo duqv haiz jiex Tin-Hungh nyei waac, duqv seix liuz Tin-Hungh nyei mueix, duqv buatc jiex Tin-Hungh zoux gong yiem ninh mbuo nyei maengc. Ninh mbuo duqv haiz jiex nyei, mv baac ninh mbuo gorngv ninh mbuo duqv zipv Tin-Hungh mi'aqv. Ninh mbuo za'baengx duqv nyiemc liuz aqv. Mv baac ninh mbuo namx hnyouv taux Tin-Hungh nyei jauv. Mv baac ninh mbuo mv jorm hnyouv, mv baac ninh mbuo mv ei Tin-Hungh nyei waac yiem ninh mbuo nyei maengc. Ging-Sou gorngv ninh mbuo duqv nyiemc, duqv sienx, duqv ei, duqv hoqc, mv baac ninh mbuo nyei maengc mv ei. Jiex daaih naaic maaih ziangh hoc ninh mbuo hnangv nor nyei, mv baac ih zanc ninh mbuo mv hnangv nor mi'aqv. Dongh nyungc mienh naaiv ninh mbuo zuqc, naaiv nyungc mienh ninh mbuo gorngv taux gorngv, yiem Ging-Sou ninh gorngv ninh mbuo mv jorm hnyouv taux kuv fienx nyei jauv. Ninh mbuo mv daan gorngv mv jorm hnyouv taux Tin-Hungh kuv fienx hnangv oc. Ninh mbuo hnyouv namx, ninh mbuo leih Tin-Hungh go. Ninh mbuo laaic duqv Tin-Hungh leih ninh mbuo go, mv baac mv zeiz oc. Yie gorngv mbuox mbuo ziex nzunc, nzunc baav yiem mbuo nyei maengc naaic oc, mbuo haiz haaix jangx Tin-Hungh leih go gorx mbuo mv fungc aqv. Mbuo daux gaux haaix jangx ninh mv haiz mbuo, mbuo haaix jangx mv maaih hnyouv jiu tong. Naaic mbuo jangx jienv oc, Tin-Hungh ninh mv leih go mbuo. Ging-Sou ninh gorngv Tin-Hungh ninh mv leih go mbuo, ninh yiem mbuo nyei nzuih. Maaih leiz gorngv, se gorngv mbuo longc mbuo nyei za'baengx nyiemc, longc hnyouv sienx, ninh haiz mbuo nyei waac, ninh mv leih go mbuo oc. Mv baac mbuo haiz Tin-Hungh leih go mbuo weic zuqc mbuo ganh leih go Tin-Hungh. Mbuo mv maaih caux ninh jiu tong weic zuqc mbuo leih go, mbuo mv doqc taux ninh nyei waac. Mbuo leih go weic zuqc mbuo mv muangx ninh nyei waac. Mbuo leih go weic zuqc mbuo mv caux ninh daux gaux. Mbuo leih go weic zuqc mbuo mv caux ninh mienh jiu tong hoqc taux ninh nyei waac. Leih go naaic hnangv nor, mbuo mv sienx maaih haaix nyungc zoux yaac guenx nyei. Haaix nyungc mbuo zoux yaac guenx nyei, mbuo seix zaangc. Se gorngv mbuo leih go Tin-Hungh, mbuo hnyouv namx taux Tin-Hungh, mbuo yaac haih guenx hnangv nor nyei. Nyungc-nyungc mbuo zoux yiem mbuo nyei maengc mbuo guenx nyei oc. Se gorngv mv maaih haaix dauh gorngv ninh mbuo zanc-zanc doqc Tin-Hungh nyei waac liuz mv baac haih hnyouv namx taux Tin-Hungh, mv maaih hnangv nor. Weic zuqc Tin-Hungh nyei waac ninh gorngv jienv mbuox mbuo oc, ninh nyei waac bun, ninh nyei waac yiem naaiv bun mbuo nyei maengc haih fingx jiez daaih weic mbuo muangx Tin-Hungh nyei waac. Ih zanc Singx Lingh biux mengh oc. Singx Lingh, Ging-Sou ninh gorngv yiem Yo^han Sou 16 zaang ninh gorngv, Singx Lingh biux mengh taux mbuo zoux nyei dorngx. Singx Lingh ninh siemv mbuo, ninh dingc mbuo nyei zuiz dongh mbuo oc, mbuo zoux dorngc nyei jauv. Yie mv hiuv duqv mbuo fai, mv baac nzunc baav norm baav dorngx mbuo mingh naaic, mbuo haiz mbuo nyei hnyouv, mbuo hiuv duqv mbuo mv horpc zuqc mingh. Mbuo bieqc taux norm dorngx nor, mbuo haiz mbuo nyei sin yaac mv benx yiem. Mbuo haaix jangx haaix ndau mienh mangc jienv mbuo oc, weic zuqc mbuo hiuv duqv norm dorngx naaic mbuo mv zuqc mingh, mbuo mv horpc zuqc mingh nyei dorngx. Mbuo mingh taux naaic haiz mbuo nyei sin yaac haiz mv benx yiem, haiz mbuo nyei hnyouv yaac mv benx yiem yaac, mv zeiz gorngv hnyouv mbokc mbokc hnangv, haiz mbuo nyei sin ganh haiz mv horpc. Weic zuqc haaix nyungc mbuo nyei hnyouv haiz mv horpc? Weic zuqc Singx Lingh nuqv jienv taux mbuo gorngv, meih benx Tin-Hungh nyei dang nyei mienh. Naaiv naaic mv zeiz meih yiem naaiv nyei dorngx nyei mienh. Singx Lingh naaic ninh hnangv nor, Singx Lingh nyei gong naaic ninh bun mbuo haih hiuv duqv taux gorngv dingc zuiz nyei jauv. Ging-Sou ninh gorngv, ih zanc Singx Lingh biux mengh yiem mbuo baamh mienh bun mbuo haih hiuv duqv gorngv haaix nyungc zoux zuiz nyei jauv, haaix nyungc zoux horpc nyei jauv, haaix nyungc dongh oix zuqc dingc nyei jauv. Ninh gorngv Singx Lingh yiem naaiv dingc mbuo nyei hnyouv. Ih zanc dingc naaic hnangv nor, mbuo mingh taux norm dorngx mbuo mv horpc zuqc nor, mbuo hiuv duqv mbuo nzuonx daaih mbuo haiz hnangv nor. Fai nyungc baav nzunc baav mbuo horpc zuqc mbuox mienh nyei mv baac mbuo mv mbuox. Mbuo yaac haiz hnangv nor, nzuonx daaih mbuo haiz hnyouv gengh mv kuh yiem gorngv fungc aqv. Se gorngv dauh mienh nzuonx seix nor, mbuo ziex hnoi ziex muonz nyei hnamv, hnamv zaaic, hnamv nzuonx, weic zuqc mbuo horpc zuqc mbuox dangh ninh taux Tin-Hungh jauv mv baac mbuo mv mbuox. Mbuo dorh ziex nyungc daaih nzamc, dorh ziex nyungc daaih gorngv buatc ninh, mv baac nduqc nyungc dongh ninh oix zuqc haiz, ninh oix zuqc hiuv, ninh oix zuqc hoqc nyei, mbuo mv gorngv taux mbuox ninh dongh haih duqv yietc liuz nyei maengc. Mbuo gorngv mbuo hnamv gorngv ninh, mv baac mbuo mv mbuox hnamv nyei jauv mbuox taux ninh, zien hnamv Tin-Hungh nyei en. Naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux Tin-Hungh dingc zuiz jiex daaih nyei jauv. Tin-Hungh ih zanc ninh hnangv nor dingc. Mbuo zuangx nyei, mbuo siou nyei. Se gorngv Tin-Hungh duqv njoux liuz mbuo nyei mienh oc, mbuo duqv Tin-Hungh guangc zuiz nyei mienh, Mbuo zuqc gengh guangc mv zoux. Nzauh heix mbuo oix zuqc buangh zuqc dongh mbuo buangh zuqc nyei zeqc naanc gauh kouv jiex jiex ndaangc mbuo zoux nyei sic. Zinh ndaangc maaih ziex dauh Tin-Hungh hnangv nor mborqv njaaux ziex nzunc, mv baac mbuo mv nyei nongx corc mv muangx. Taux nqa'haav laai oc, se gorngv ih zanc mv zuqc mborqv nyei ni. Maaih deix gorngv, mbuo gorngv Tin-Hungh dingc zuiz, Tin-Hungh dingc zuiz, buatc naaiv nor zoux ndongc naaiv waaic mv baac mv buatc Tin-Hungh dingc. Yie gorngv taux gorngv Tin-Hungh dingc nqa'haav laai hoz nqaang nyei zuiz da'faam nyungc. Ging-Sou ninh gorngv taux setv mueiz nyei hnoi-nyieqc. Taux setv mueiz nyei hnoi-nyieqc daic mingh nyei mienh camv nyei oix nangh daaih. Maaih deix ziouc duqv yietc liuz nyei maengc, maaih deix duqv yietc liuz oix zuqc baaic mienh zuqc nyaiv. Naaiv yie haaix ndau gorngv oc? Naaiv douc waac mienh yiem Ndaa^ni^en Sou. Douc waac mienh yiem Ndaa^ni^en Sou 12 zaang da'yietv yiemc mingh taux da'faam yiemc gorngv jienv oc, sienx Tin-Hungh mienh daic mingh nangh daaih oc. Ging-Sou ninh gorngv naaic benx daauh baan. Maaih eix leiz gorngv sienx Tin-Hungh mienh oc, se gorngv ih zanc meih sienx Tin-Hungh daaih, meih daic fai zinh ndaangc sienx Tin-Hungh daaih, Yesu daaih nyei ziangh hoc yiem Te^saa^lo^ni^gaa Sou, da'yietv Te^saa^lo^ni^gaa Sou da'feix zaang, daic mingh ziangh hoc, daic sienx Tin-Hungh mienh daic mingh paan nangh daaih, buangh Tin-Hungh yiem gu'nguaaic lungh. Ziangh jienv nyei mienh oc, duqv goiv yienc buangh Tin-Hungh. Mv baac daic mingh wuov deix mienh, dongh mv gaengh sienx Tin-Hungh nyei ziangh hoc wuov deix oc, fai dongh mv gaengh sienx Tin-Hungh wuov deix ziangh jienv nyei ziangh hoc, yiem naaiv 7 hnyangx ninh mbuo zuqc kouv. Liuz sienx Tin-Hungh mienh oc, caux yiem tin-dorngh. Liuz nqa'haav 7 hnyangx daaih Tin-Hungh njiec daaih yiem 1000 hnyangx nyei naaiv baamh gen, Tin-Hungh gunv jienv nyungc-nyungc, zorqv mienv wuonx jienv gunv jienv nyungc-nyungc, baac dongh sienx Tin-Hungh mienh caux Tin-Hungh gunv 1000 hnyangx. Liuz 1000 hnyangx jiex liuz oc, daic mingh nyei mienh wuov deix oc, daic mingh nyei wuov deix mienh paan nangh daaih, souv jienv Tin-Hungh nza'hmien oix zuqc dingc zuiz. Yiem wuov hnoi oc, dongh daic mingh mv sienx Tin-Hungh nyei mienh deix yietc liuz yietc seix leih Tin-Hungh. Mv zeiz gorngv duqv dingc zuiz yiem deic nyuoqc kouv hnangv. Mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh dingc zuiz yiem deic nyuoqc kouv mv zeiz oc. Mv baac kouv naaic weic zuqc ninh mbuo maaih qangx ginv Tin-Hungh nyei, mv baac ninh mbuo mv ginv, ninh mbuo yietc liuz yietc seix hiuv duqv naaic liuz ninh mbuo leih Tin-Hungh, maiv qangx bun ninh mbuo. So dingc zuiz naaic mv zeiz gorngv jiex daaih nyei jauv, ih zanc nyei jauv, nqa'haav laai caux hoz nqaang jauv daic mingh nyei mienh oix nangh daaih souv jienv Tin-Hungh nza'hmien. Naaiv Laauc Yaangh Sou 20 zaang da'hmz yiemc gorngv jienv nyei oc, zengc njiec wuov deix daic mingh nyei mienh zuov taux buangv ninh ziangh hoc oc, 1000 hnyangx jiex liuz, mv deix daic mingh nyei mienh paan nangh daaih souv jienv Tin-Hungh nza'hmien. Ging-Sou ninh gorngv oc, ndortv koiv daic nyei mienh mbungv mingh yietc bung yietc deic oc, mv baac mbungv oix daaih gapv zunv daaih souv jienv Tin-Hungh nza'hmien, zuqc dingc zuiz. Meih mbuo gorngv naaic gaax naaic haaix nor haih? Yie mv hiuv duqv haaix nor haih. Mv baac yie hiuv duqv gorngv se gorngv mv dauh Tin-Hungh, dongh mbuo sienx dauh Tin-Hungh naaiv, haih zorqv nie daaih nanv jienv nie oc, biomv qiex bieqc benx mbuo baamh mienh daaih, benx Aa^ndam caux Haawaa, bun mbuo haih maaih ninh fangx zeiv. Yie sienx gorngv nyungc-nyungc ninh haih zoux nzengc. Ninh gorngv njang cuotv daaih maah, njang ziouc cuotv daaih. Ninh gorngv bun wuom caux koiv leih nqoi, bun koiv caux ndau leih nqoi hnangv nor cuotv daaih. Zorqv ninh gorngv nyei waac hnangv haih cuotv daaih hnangv nor, yie sienx gorngv ninh haih zoux nyungc-nyungc. So naaiv naaic gorngv taux dingc zuiz nyei jauv, taux setv mueiz nyei hnoi-nyieqc, daic mingh nyei mienh yaac zuqc souv jienv Tin-Hungh nza'hmien. Sienx Tin-Hungh nyei mienh souv jienv Tin-Hungh nza'hmien duqv zipv zingh nyeic. Mv sienx Tin-Hungh mienh nqa'haav 1000 hnyangx jiex liuz souv jienv dingc zuiz. Ih zanc mv sienx Tin-Hungh nyei mienh oc, ninh mbuo hnamv gorngv, mv sienx Tin-Hungh mienh ninh hnamv gorngv, O, yie zoux haaix nyungc aqv, sueih yie zoux. Sueih haaix nyungc yie ganh ei yie ganh zoux, ei yie ganh hnyouv zoux, oix zoux haaix nyungc zoux, haaix zanc oix zoux zoux. Zoux haaix nyungc sueih yie, maiv haaix dauh gunv, duqv bungx nqoi deic-bung. Naaiv se hoic nyei maengc, naaiv se hoic nyei jauv, ginv dorngc nyei jauv. Weic zuqc naaiv nyungc mienh hnangv nor hnamv naaiv ninh mbuo bieqc hnyouv dorngc mi'aqv. Weic zuqc Ging-Sou ninh njaaux jienv gorngv nyungc-nyungc zoux nyei ganh oix zuqc ndaam-dorng. Maaih hnoi oc, mbuo zoux nyei mbuo zuqc souv jienv Tin-Hungh nza'hmien. Mbuo zuqc gorngv mengh dongh mbuo zoux nyei mbuox Tin-Hungh, zoux kuv sic fai ni, zoux waaic sic fai ni. Gorngv Seix Zaangc Sou 11 zaang da'juov yiemc ninh hnangv naaiv gorngv, Mienh lunx mienh aah! Yiem meih hnyangx-jeiv lunx nyei ziangh hoc gunv orn-lorqc. Yiem meih lunx nyei hnoi-nyieqc gunv bun meih hnyouv njien-youh. Meih hnamv oix zoux haaix nyungc gunv zoux. Meih nyei m'zing buatc haaix nyungc oix mangc gunv mangc. Mv baac oix zuqc hiuv duqv, oix zuqc hiuv duqv ziux meih zoux nyei naaiv deix yietc zungv sic Tin-Hungh oix siemv. Gorngv Seix Zaangc Sou 11 zaang da'juov yiemc ninh gorngv eix leiz nor, mienh muoz, mbuo zoux haaix nyungc m'zing buatc hanc oix zoux gunv zoux, buoz buatc zoux oix zoux gunv zoux, hnyouv oix zoux haaix nyungc gunv zoux. Mv gunv hnangv nor baac, meih gunv zoux, meih hnyouv oix haaix nyungc njien-youh gunv zoux, laaic duqv haaix nyungc zoux bun meih njien-youh gunv zoux maah. Meih gorngv meih haaix dauh zoux haaix nyungc duqv zoux nyei yiem meih ganh bung naaic. Mv baac meih jangx jienv oc, meih zuqc hnamv taux hoz nqaang nyei sic, nqa'haav hingv nyei sic, nyungc-nyungc meih zoux naaic, nyungc-nyungc meih zoux naaic, maaih hnoi Tin-Hungh oix siemv. Maaih hnoi meih zuqc souv jienv gorngv mengh mbuox, weic zuqc Tin-Hungh zeix meih daaih, ninh zoux siemv zuiz nyei Ziouv. Ninh zeix meih daaih, ninh gorngv ninh zuqc siemv, maaih hnoi ninh siemv. Mv gunv ih zanc meih hanc, meih oix, meih hnamv, meih zoux haaix nyungc baac, meih gunv zoux, meih zoux duqv nyei lorqc. Mv baac maaih hnoi meih zuqc souv jienv Tin-Hungh nza'hmien gorngv meih zoux nyei. Ninh donv taux mbuo gorngv mbuo zuqc faix fim nyei, mbuo hnamv taux mbuo zoux nyei sic hnangv nor haih hoic taux houx nqaang nyei sic. Mbuo zoux nyei jauv hnangv nor hoic taux nqa'haav hingv nyei mienh. Weic zuqc nyungc-nyungc mbuo zoux naaic mv daan gorngv hoic taux mbuo ganh hnangv, hoic taux mbuo nyei fu'jueiv, hoic taux mbuo fun-faqv. Mbuo zoux nyei jauv mv daan gorngv ih zanc mbuo zuqc dingc hnangv, hoic taux ziex kang. Laanh laanh mienh zoux nyei ninh mbuo dingc, mv baac mbuo zoux nyei sic hoic taux ziex doic mienh. Mbuo buatc I^saa^laa^en nyei mienh, mbuo buatc ninh mbuo zoux nyei sic, weic zuqc ninh mbuo mv muangx Tin-Hungh waac, 70 hnyangx zuqc mingh zoux bou. Weic zuqc ninh mbuo mv muangx Tin-Hungh waac, 40 hnyangx yiem wuov deic-bung-huaang, horpc zuqc nor longc 20-30 hnoi mingh taux wuov siang-deic-bung mi'aqv. Mv baac weic zuqc ninh mbuo mv muangx Tin-Hungh waac, ngopv zoux zuiz, Tin-Hungh bun ninh mbuo 40 hnyangx yangh wuov deic-bung-huaang mingh mingh daaih daaih. Coux ninh mbuo 20 hnyangx gu'nguaaic mienh daic nzengc, lunx wuov baan se daaih duqv jiex, weic zuqc ninh mbuo mv muangx Tin-Hungh waac. Ninh gorngv taux naaiv mv daan, ninh gorngv taux gorngv, mv daan naaiv 12 yiemc ninh gorngv, weic zuqc baamh mienh zoux nyei yietc zungv sic, liemh bingx jienv nyei sic, liemh wuov nqoi sic, maiv gunv longx fai ciouv, Tin-Hungh oix siemv nzengc. Da'yietv Bide Sou da'feix zaang da'hmz yiemc ninh gorngv, mv baac maaih hnoi maiv sienx nyei mienh, meih mbuo oix zuqc gorngv mengh meih mbuo zoux nyei sic mbuox Tin-Hungh, dongh liuc leiz ziangx siemv ziangh jienv caux daic mingh nyei mienh wuov dauh Tin-Hungh. Yiem Laauc Yaangh Sou 20 zaang 10 yiemc taux 15 yiemc ninh gorngv, taux siemv zuiz nqa'haav laai wuov nzunc wuov, Yo^han ninh duqv buatc taux houx nqaang nyei sic. Mbuo mv maaih haaix dauh duqv buatc taux nqa'haav hingv nyei sic, houx nqaang nyei jauv, mv baac Tin-Hungh bun Yo^han duqv buatc taux houx nqaang nyei sic. Ninh gorngv, taux nqa'haav laai oc, yie aengx buatc daic mingh nyei mienh, maiv gunv hlo fai faix, souv jienv hungh nyei nza'hmien, sou ziouc nqoi daaih. Sou ziouc koi nqoi daaih. Aengx maaih ganh buonv sou, ganh njunc sou koi nqoi daaih. Ziangh maengc wuov daan nyei sou oc, daic mingh nyei mienh ziouc ziux ninh mbuo zoux nyei sic ei fiev zoux nyei sou zuqc siemv. Ninh gorngv taux nqa'haav laai, Tin-Hungh bun Yo^han mangc taux buatc houx nqaang nyei sic. Ninh gorngv taux houx nqaang, nyungc-nyungc mbuo zoux naaic fiev jienv nyei. Nyungc-nyungc mbuo zoux naaic fiev jienv nyei, mv gunv gem jienv fai zoux cuotv daaih fai oc. Weic naaiv jienv haic bun mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo mv dungx laaic duqv gorngv, O, Tin-Hungh buatc naaiv yie, yie zoux nor, mienh buatc naaiv yie daaih simv qaqv. Tin-Hungh ninh zanc-zanc muangx jienv. Mbuo zuqc gamh nziex dongh wuov dauh Tin-Hungh dongh haih siemv mbuo hnangv nor. Houx nqaang dingc nyei zuiz mbuo hnamv nyei sic oc. Ging-Sou ninh gorngv taux gorngv houx nqaang dingc naaic maaih ziex nyungc. Houx nqaang dingc naaic zuiz oc. Mv baac houx nqaang dingc naaic mbuo hnamv nyei sic fih hnangv nyei. Ninh gorngv taux gorngv, yiem naaiv Ging-Sou ninh gorngv taux gorngv, ninh gorngv ninh oix zorqv bingx jienv hmuangx gu'nyuoz nyei sic cuotv daaih yiem njang. Mienh yiem hnyouv hnamv nyei sic ninh yaac oix bun cuotv nzengc daaih. Taux wuov hnoi oc, taux wuov zanc, ei Tin-Hungh buatc gorqv-mienh zoux nyei, duqv ceng fai ni, duqv zingc dingc zuiz fai ni, Tin-Hungh oix ceng wuov dauh fai Tin-Hungh oix dingc zuiz wuov dauh. Da'yietv Ko^lin^to Sou da'feix zaang da'hmz yiemc. Taux houx nqaang coc Tin-Hungh oix dingc dongh mbuo hnamv nyei sic. Mv daan gorngv mbuo zoux, mbuo gorngv, mbuo zoux, mbuo buatc, mbuo mangc, mbuo hanc nyei hnangv, mv baac dongh mbuo hnamv nyei sic Tin-Hungh oix dingc. Mv daan gorngv mbuo hnamv nyei sic hnangv, mbuo zoux nyei nyungc-nyungc sic. Gorngv Seix Zaangc Sou 11 zaang da'juov yiemc gorngv, mbuo zoux nyei nyungc-nyungc sic, mienh lunx mienh aah, haaix dauh baac mv gunv lunx gox baac, meih oix zoux haaix nyungc sueih binc meih zoux, mv baac meih jangx jienv, maaih hnoi meih zoux nyei meih zuqc dingc zuiz. Zoux nyungc-nyungc mbuo zoux mbuo zuqc dingc zuiz. Mv daan gorngv nyungc-nyungc mbuo zoux hnangv, nyungc-nyungc mbuo gorngv nyei mbuo yaac zuqc dingc zuiz. Weic naaiv jienv haic mbuo gorngv yiem Matv^taai Sou 12 zaang 36 yiemc gorngv, taux siemv zuiz wuov hnoi, taux Yesu dingc zuiz nyei hnoi, taux siemv zuiz wuov hnoi, mouz laanh mienh gorngv nyei joux-joux hienh mbienx waac, gorqv-mienh ganh oix zuqc ndaam-dorng. Zoux meih hnamv nyei, meih hanc nyei, meih gorngv nyei, meih zoux nyei, nyungc-nyungc meih zuqc ndaam-dorng. Haaix jiex gorngv lorqc, dingc zuiz se mv zeiz gorngv mbuo zuqc hoic naanc zingh hnangv. Sienx Yesu nyei mienh oc, mbuo dingc zuiz. Ging-Sou ninh gorngv mbuo mv duqv zoux mbuo zuqc dingc naaic maaih leiz gorngv mbuo mv duqv zoux hoic mbuo ganh, zoux nor mbuo mun aqv. Tin-Hungh nyei lingc naaic mv aqc bun mbuo, hungh hec bun mbuo nyei. Se gorngv mbuo muangx ninh waac nor mbuo duqv bungx nqoi, mbuo mv muangx ninh waac nor mbuo zuqc kouv, mbuo zuqc kouv aqv. Tin-Hungh nyei lingc naaic hnangv nor, Tin-Hungh dingc mbuo zuiz naaic hnangv nor, mborqv njaaux mbuo, mborqv njaaux mbuo, bun mbuo oix gan longx, bun mbuo nzuonx daaih buoqc zaangc ninh, bun mbuo nzuonx daaih yangh horpc jauv. Mv baac dongh mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei oc, m'deix, se gorngv mbuo mv goiv hnyouv nzuonx daaih, siemv zuiz dingc zuiz gengh aqc bun mbuo yietc liuz yietc seix leih Tin-Hungh. Yiem naaiv Ging-Sou ninh gorngv taux gorngv, mv daan gorngv mbuo zuqc dingc zuiz hnangv, weic zuqc Yesu daic liuz ninh nangh daaih. Mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh oc, se gorngv mbuo sienx gorngv Yesu zoux nyei gong, div nyei maengc, div nyei zuiz, mbuo yaac maaih hnoi duqv caux ninh nangh daaih. Mbuo duqv caux ninh nangh daaih mienh, haaix dauh caux Yesu juangc maengc ziangh nyei mienh, loz nyei nyungc-nyungc jiex nzengc, yietc zungv benx siang-zeix daaih nyei. Wuov zuqc hnoi loz-maengc mbuo zuqc guangc nzengc, mbuo zuqc ziangh ei siang-maengc. Weic naaiv mbuo mv haih zoux jienv ei loz nyei jauv mingh liuz gorngv mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh. Weic zuqc Ging-Sou ninh gorngv mbuo mv dungx nduov mbuo ganh. Ko^lin^to Sou ninh gorngv taux mbuox mbuo, ninh gorngv, taux siemv zuiz nyei hnoi, gorqv-mienh zoux nyei gong oix zuqc biux mengh. Sienx Tin-Hungh nyei mienh hnangv nor, se gorngv meih sienx liuz Tin-Hungh nor, meih zoux nyei gong meih zuqc biux mengh. Ninh gorngv taux siemv zuiz nyei hnoi, gorqv-mienh zoux nyei gong, gorqv-mienh ganh zuqc biux mengh. Se gorngv haaix dauh yiem naaiv norm liepc ziangx norm gorn-ndoqv ceix daaih oc, Zuqc douz buov liuz Tin-Hungh mangc gaax meih longc haaix nyungc ceix. Maaih deix mienh longc mbiauh nqaauv ceix ninh mbuo zoux daaih, mienh mangc buatc hlo gorx, douz daaih buov liuz maiv maaih haaix nyungc jaax-zinh. Maaih deix mienh longc jiem, longc nyaanh zoux ziex nyungc daaih faix nyei mv baac oc, maaih jaax-zinh haic. Maaih leiz gorngv mbuo yiem naaiv seix zaangc naaiv mbuo buatc maaih deix mienh mbuo buatc, o, ninh mbuo haaix jangx sienx Tin-Hungh longx gorx. Mv baac se gorngv ninh mbuo nyei mv zeiz gorn-ndoqv, mv zeiz ceix yiem Tin-Hungh, mv gunv mienh mangc buatc haaix nor mv baac se gorngv Yesu daaih nyei ziangh hoc ninh zaah mangc nor maiv maaih jaax-zinh. Maaih deix mienh naaic mbuo mv buatc ninh mbuo zoux haaix nyungc gorngv ninh mbuo weic Tin-Hungh, ninh mbuo daux gaux weic Tin-Hungh nyei mienh, ninh mbuo ziepc zuoqv gan longx Tin-Hungh yiem ninh mbuo nyei maengc. Dongh nyungc mienh mbuo buatc ninh mbuo ceix longc jiem longc nyaanh nor, mbuo buatc ceix duqv wuonv, sinx liuz buatc maaih jaax-zinh. Tin-Hungh ninh gorngv, Tin-Hungh ninh ganh daaih siemv. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo mv zuqc dingc zuiz weic zuqc Yesu ninh daic yiem ziepc nzaangc jaax weic bun mbuo haih duqv njoux, bun mbuo nyei zuiz haih duqv ndutv, mbuo haih guangc, weic zuqc Yesu nyei nziaamv nzaaux mbuo nyei zuiz. Se gorngv mbuo sienx Yesu, Tin-Hungh, tin-dorngh Diex mangc mbuo, ninh mv buatc mbuo zoux nyei zuiz, mv baac buatc ninh Dorn nyei cing-nzengc nyei maengc gomv jienv mbuo, goux jienv mbuo, dorh jienv mbuo. Weic naaiv mbuo mv zuqc dingc zuiz. Mv baac weic mbuo sienx Tin-Hungh daaih, dongh hnoi mbuo sienx Tin-Hungh daaih, mbuo nyei maengc hnangv nor longc weic ninh. Zinh ndaangc mbuo longc zoux ziex nyungc waaic sic weic zuqc mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh. Mbuo longc daaih mingh zoux dorngc nyei jauv, mingh zoux ei mienv nyei jauv. Ih zanc mbuo weic zuqc Tin-Hungh bun ninh Dorn njoux mbuo, mbuo hnangv nor longc mbuo nyei maengc ei Tin-Hungh. Ninh zaah mangc taux naaiv liuz mbuo nyei zingh nyeic ei gorqv-mienh bun ei mbuo zoux nyei sic. Mbuo mangc gaax hnangv nor ninh gorngv taux Tin-Hungh mv daan gorngv ninh guangc zuiz nyei Ziouv, mv baac ninh zoux dingc zuiz nyei Ziouv. Mbuo hiuv duqv Tin-Hungh se dingc zuiz nyei Ziouv, mbuo hnangv haaix ziangh yiem mbuo nyei maengc? Ging-Sou ninh gorngv ninh dingc zuiz naaic ninh baengh fim nyei dingc. Tin-Hungh ninh dingc zuiz naaic ninh baengh fim nyei. Mv zeiz gorngv hnangv mbuo baamh mienh nor, yie mangc mv jiex meih, yie dingc meih, mv zeiz. Mangc mv jiex meih paaiv pien, mv zeiz. Tin-Hungh ninh dingc naaic ninh baengh fim nyei, ei meih zoux nyei sic. Ei meih zoux nyei sic ninh mangc gaax meih hnangv nor. Ei dongh meih duqv qangx nyei oc. Meih sienx Tin-Hungh fai mv sienx, meih maaih qangx fai mv maaih qangx. Weic naaiv mbuo sienx Tin-Hungh mienh oc, mbuo nyei gong naaic, mbuo mv haih haaix nor yuoqc, mbuo mv haih haaix nor dorh, mbuo mv haih haaix nor nduov mienh nzuonx daaih sienx Tin-Hungh. Mv baac mbuo nyei gong mbuo zuqc mbuox mienh, bun mienh duqv qangx haiz kuv fienx, liuz bun mienh duqv qangx ginv hnangv mbuo nor ginv. Mbuo dauh dauh mienh zoux nyei yietc zungv oix zuqc biux mengh mbuox Tin-Hungh. Lomaa Sou 14 zaang 12 yiemc gorngv oc, Baulo ninh gorngv, ziux ninh zunh nyei kuv fienx. Mienh duqv haiz liuz kuv fienx nor, Tin-Hungh oix siemv ninh mbuo, ei jienv ninh mbuo njaaux nyei kuv fienx. Mv dauh mienh duqv haiz liuz kuv fienx, mbuo yiem mbuo nyei jiu-baang oc, mv maaih dauh mbuox taux buangh zuqc Tin-Hungh gorngv, O Ziouv aac, yie mv hiuv duqv gorngv yie zoux naaic dorngc meih, weic zuqc mv maaih mienh mbuox jiex yie, mv zeiz oc. Se gorngv yie mv zunh mbuox mbuo taux Tin-Hungh nyei waac, Tin-Hungh gorngv, meih yiem naaic 7 hnyangx oc. 7 hnyangx meih mv mbuox meih nyei mienh taux Tin-Hungh kuv fienx, hnangv nor haih yangh horpc Tin-Hungh jauv, hnangv nor simv nqoi, hnangv nor gan longx Tin-Hungh, weic zuqc ninh mbuo buangh nyei sic, weic zuqc meih mv mbuox ninh mbuo, meih mv donv ninh mbuo, meih mv kuinx ninh mbuo. Tin-Hungh gorngv taux yie, yie ndaam-dorng oc, weic zuqc yie mv mbuox. Mv baac se gorngv yie mbuox liuz mbuo oc, yie njaaux liuz mbuo, Tin-Hungh gorngv meih mbuo haiz nyei bou 7 hnyangx zunh taux mbuox mbuo gorngv taux zuqc hnangv nor gan longx Tin-Hungh, mbuo ganh mv ei. Wuov zuqc hnoi mbuo ganh zuqc ndaam-dorng. Yesu gorngv, meih mbuo ganh siemv, ei jienv mbuo haiz nyei kuv fienx, siemv dongh mbuo haiz nyei oc. Se gorngv mbuo mv hiuv duqv, mbuo gorngv, Yie mv hiuv. Mbuo hiuv duqv liuz, mbuo mv ei, mbuo maiv dorngx jaiv sin. Yiem Siang-Ngaengc Waac Tin-Hungh nor gorngv oc, dingc zuiz nyei Ziouv oix dingc dongh mbuo zoux waaic nyei jauv. Dingc zuiz Ziouv oix dingc mbuo nyei zuiz. Mv daan hnangv, mbuo buatc Tin-Hungh ninh dingc jiex daaih nyei zuiz, mbuo buatc Tin-Hungh ih zanc ninh dingc nyei zuiz, mbuo zuangx nyei sic mbuo zuqc siou. Maaih camv gorqv mbuo mv sienx nor mbuo mangc. Mv daan gorngv mangc Tin-Hungh nyei lingc hnangv, mbuo mangc hungh jaa nyei lingc, mbuo mv muangx ninh nyei leiz, zaih dangh nziouv zanc maaih mienh camv gorqv niouv cie jiex douh siqv. Wuov hnoi oc, yie caux nyei doic nyiec hnaangx. Ninh gorngv mbuox yie ninh zoux gong oc, yiem wuov saanx nyei mienh, yiem wuov loh nyei mienh, haaix dauh zuqc mingh buangh saanx naaic ninh dorh zeiv mingh bun mienh, bun mienh oc. Liuz nor mienh gorngv, Ov, meih zuqc buangh, meih mv buangh nor janx zorqv meih wuonx nor. Ninh hnangv nor dorh sou ninh gorngv, Meih sienx nyei aqv? Wuov hnoi yie nyiec hnaangx ninh gorngv, Yie niouv cie duqv 40 hnyangx. Niouv cie duqv 40 hnyangx mv baac mv duqv jiex ticket. Mv dorngc jiex janx, yie niouv nor haaix zanc horpc nyei. Mv baac maaih hnoi ninh niouv jienv cie taux jienv maengx Brazilian caux jienv Cyprus jauv wuov, yie buatc maaih dauh ong-gox nor mingh mv ndaangc nyei wuov mingh liuz ninh goiv donx haic, liuz gan jienv ninh kuotv mingh gorx, yie mv jangx mangc, mv baac yie mangc jienv ninh hnangv mangc. Mv baac liuz nqa'haav i norm leiz-baaix jiex liuz buatc janx fungx norm ticket daaih bun yie. 450 ndorn liuz ninh gorngv ninh faaux mingh, faaux mingh taux janx, ninh paaiv sic jien, ninh gorngv, Paaiv sic jien aah, meih hiuv duqv nyei naaiv, yie simv wuov dauh domh gorx, mv zeiz naaiv dangh ninh, yie zong zuqc ninh naaiv, naaic cie mv maaih norm dorngx daaih, meih mangc gaax naaiv oc. Njang deix ninh gorngv, Mv gunv haaix nor baac meih jiex douh siqv meih daaih zuqc bun. Gorngv bun 450 ndorn nyaanh ninh, ticket ninh. Mv baac ninh gorngv, Yie niouv duqv 40 hnyangx aqv. Liuz yie mbuo gorngv jaiv nziaauc oc, hnangv naaiv nor meih niouv duqv 40 hnyangx meih jiex douh siqv ziex nzunc oc. Ih nor mbuo maaih ziex dauh mbuo jiex douh siqv ziex nzunc nyei, mv baac janx zorqv mv zuqc mbuo zeiz hnangv. Janx zorqv mv zuqc mbuo mv baac nor, naaiv jiex nzunc maaih jienv nyungc ga'naaiv naaiv ninh mbuo zorqv zuqc meih mi'aqv. Maaih ziex dauh ziex nzunc zorqv mv zuqc, zorqv zuqc mv nzunc nor, maaih deix naaic ninh 40 nzunc ninh yietc nzunc naaic mv jiex jiex, mv baac da'yietv jiex nzunc ninh jiex hnangv oc, zorqv zuqc ninh mi'aqv. Mbuo nyei maengc naaic hnangv nor, Tin-Hungh. Deix baav naaic mbuo jiex douh siqv ziex nzunc, Tin-Hungh donv jienv gorngv, Ov, jiex naaiv naaiv janx buatc naaiv zorqv, jiex naaiv buatc naaiv baatc naaiv. Jiex ziex nzunc jiex nzunc mbuo mv zuqc baatc liuz mbuo duqv daamv, jiex mbuo mv dingh longx. Mv baac se gorngv mbuo duqv nzunc liuz nor mbuo, mbuo gengh faix fim gorx, gengh mv nzunc mangc jienv mbuo nyei maengc naaic hnangv nor. Mbuo mangc ga'naaiv, Tin-Hungh hnangv nor ninh gorngv taux jienv nyei bun mbuo yiem mbuo nyei maengc naaic. Mbuo buatc jiex daaih nyei dingc zuiz, mbuo buatc ih zanc nyei dingc zuiz. Nzunc baav ih zanc mbuo mv duqv orqc, mv baac mbuo buatc taux nqa'haav hoz nqaang nyei jauv zuqc dingc zuiz. Mbuo zuangx nyei nyungc-nyungc mbuo duqv siou. Longx nyei sic mbuo yaac duqv siou. Se gorngv meih ei jienv Singx Lingh zuangx, meih yaac duqv siou longx nyei sic. Se gorngv meih ei jienv sin hanc nyei zuangx, meih yaac duqv waaic nyei sic. Mbuo mangc jienv naaic, maiv sienx Tin-Hungh nyei mienh caux maaih sienx Tin-Hungh nyei mienh. Maiv sienx Tin-Hungh nyei mienh caux maaih deix sienx Tin-Hungh nyei mienh, ninh mbuo laaic duqv gorngv, Yie oix zoux haaix nyungc sueih yie. Haaix zanc oix zoux daaih zoux, haaix nyungc oix zoux daaih zoux, maiv maaih haaix dauh gorngv duqv haaix nyungc mbuox yie. Yie ei nyei hnyouv, ei yie ganh hanc, ei yie ganh hoic. Mv gunv haaix nor baac, mv buatc haaix nor zoux, mv buatc haaix nyungc maaih Tin-Hungh dingc, mv buatc haaix nor zoux duqv naaiv lauh aqv. Gorngv se zaangc sou mbuox mbuo gorngv, aengx zeiz nyei lorqc, meih zoux haaix nyungc sueih binc meih zoux, meih oix hanc haaix nyungc sueih binc meih hanc, meih oix mangc haaix nyungc sueih binc meih mangc, meih oix mingh haaix sueih binc meih mingh, meih oix gorngv haaix nyungc sueih binc meih gorngv orqc. Mv baac meih jangx jienv, mv baac meih jangx jienv maaih hnoi Tin-Hungh oix dorh nyungc-nyungc meih zoux nyei daaih siemv. Weic naaiv mbuo hoqc taux orqc, Tin-Hungh dongh dingc zuiz nyei. Mbuo mv daan hnangv orqc, mv daan gorngv ninh dingc guangc zuiz mienh, ninh benx dingc zuiz, mbuo zuqc hnangv nor ziangh. Mbuo haiz liuz naaiv orqc, mv deix zungv waac hoic zuqc benx nunz nyei waac, hoic zuqc benx donv nyei waac, hoic zuqc benx orn nyei waac, bun mbuo simv nqoi. Mbuo mv dungx ziangh weic ih zanc. Mbuo mv zuqc ziangh weic zuqc gorngv mbuo haih mangc duqv buatc nyei sic, mv baac mbuo haih ziangh weic zuqc mbuo haih mangc duqv gorngv Tin-Hungh taux hoz nqaang nyei sic. Mbuo mv zuqc ziangh weic minc zinh. Camv nyei mbuo ziangh weic minc zinh. Mbuo buatc mienh zoux waaic, mbuo laaic duqv gorngv, Ov, buatc ninh mbuo zoux waaic, buatc njien-youh orn-lorqc nyei, buatc mv buatc zoux haaix nyungc. Mbuo caux jienv ninh mbuo zoux, mv buatc ninh mbuo zuqc dingc orqc. Weic zuqc mbuo mangc taux minc zinh nyei sic, mbuo mv buatc taux hoz nqaang nyei jauv. Ging-Sou se gorngv mbuo sienx Tin-Hungh nyei waac, Tin-Hungh ninh mv goiv yienc yiem gorn taux ih zanc. Ninh zeix nyungc-nyungc daaih ninh zoux dingc zuiz nyei Ziouv. Ninh gorngv ninh dingc, ninh gengh dingc zaih dangh nziouv zanc hnangv. Maaih deix mbuo zuangx liuz ziex ziepc hnyangx se daaih duqv siou. Maaih deix mienh zinh ndaangc ninh mbuo zuangx liuz orqc, 30-40 hnyangx ninh mbuo se daaih duqv siou, dongh ninh mbuo zuangx nyei. Weic naaiv mbuo zuqc faix fim, mv duqv gorngv, Ov, yie buatc mienh zuangx, buatc mienh mv duqv siou, yie ziouc zuotc. Mv zeiz, mbuo corc gorngv, Ov, donv jienv mbuo buatc mienh zuangx mv duqv siou, mv baac zaih dangh nziouv zanc ninh mbuo zuqc siou. Weic naaiv gorngv seix zaangc ninh mbuo gorngv taux gorngv Tin-Hungh oix siemv kuv caux orqv nyei mienh, weic zuqc nyungc-nyungc sic caux nyungc-nyungc zoux nyei jauv maaih dingc nyei ziangh hoc. Gorngv Seix Zaangc Sou da'faam zaang 17 yiemc ninh gorngv, maaih dingc nyei ziangh hoc, nyungc-nyungc maaih ziangh hoc. Da'hnangv gengh zuangx nor, maaih ziangh hoc mbuo zuangx, maaih ziangh hoc mbuo siou. Dingc zuiz mv baac hnangv nor, maaih ziangh hoc mbuo zuangx, maaih ziangh hoc mbuo siou. Mbuo zuqc jangx jienv Tin-Hungh ninh oix siemv kuv nyei sic. Siemv kuv sic weic zuqc ninh zaah mangc gaax meih zoux nyei sic zic duqv haaix nyungc. Hnangv mbuo nor, longc haaix nyungc zuangx, longc haaix nyungc ceix. Mv baac dongh zoux orqv nyei sic mbuo yaac zuqc dingc. Ninh gorngv zoux orqv nyei mienh yaac fih hnangv, weic zuqc nyungc-nyungc sic, nyungc-nyungc zoux nyei maaih ziangh hoc zuqc dingc. Baulo gorngv mbuox taux ninh gorngv fih hnangv nyei, da'nyeic Ko^lin^to Sou da'hmz zaang da'ziepc yiemc gorngv, weic zuqc mbuo yietc zungv oix zuqc yiem Giduc nyei nza'hmien bun ninh siemv, ziux dauh dauh baamh mienh, baamh gen nyei mienh oc, ei zoux nyei sic. Mbuo longx fai ciouv ei mbuo zoux, Giduc oix winh bun mbuo. Mbuo buatc taux hoz nqaang nyei jauv. Mbuo buatc oc, bun mbuo haih ziangh. Naaiv naaic ninh donv taux ninh hnangv nor. Ziex nzunc naaic Tin-Hungh gorngv taux ninh dingc zuiz jauv naaic, ninh mv zeiz gorngv fiev daaih bun mbuo gorngv, ov, hoqc taux liuz longx haic. Ninh hoqc taux liuz bun mbuo hnamv taux hoz nqaang oix zuqc dingc zuiz jauv liuz, bun mbuo haih zieqv duqv, bun mbuo haih ziangh, bun mbuo haih simv nqoi, bun mbuo haih ginv sienx gan longx Tin-Hungh. Hnangv Yesu gorngv mbuox dauh mienh nor, meih mv duqv zoux jienv mingh, nzauh heix nqa'haav hingv meih zuqc buangh zuqc aengx gauh kouv jiex. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh oc, mbuo maaih Tin-Hungh nyei waac mbuox mbuo, mbuo mv zuqc cai gorngv mbuo zuqc hnangv nor zoux. Jiex daaih nor leiz-baaix mbuo hoqc taux Tin-Hungh dongh guangc mbuo nyei zuiz. Nor leiz-baaix mbuo hoqc taux Tin-Hungh dingc mbuo nyei zuiz. Mbuo laengz zingh Tin-Hungh oc, mbuo maaih nyungc korv-lienh nyei hnyouv, maaih nyungc Tin-Hungh nyei, Tin-Hungh hnamv nyei, Tin-Hungh nyei hnamv oc. Yiem mbuo nyei, bun mbuo haih zieqv duqv gorngv Tin-Hungh hnangv nor zoux naaiv, mbuo mv baac baanc cuoqv jienv ninh mingh. Mv deix mienh hnyouv ndaauv gorx bun mbuo, mbuo jaa cuoqv jienv ninh mingh, jaa cuoqv jienv ninh mingh fai mv zeiz oc? Mbuo buatc Tin-Hungh hnyouv ndaauv gorx guangc mbuo nyei zuiz, mbuo mv oix ninh dingc mbuo zuiz, mbuo jaa zoux longx, jaa zoux horpc ninh nyei za'eix. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux bun mbuo haih gengh haih dorh naaiv mingh longx yiem mbuo nyei maengc. Ziouv aac, yie laengz zingh meih, meih benx cing-nzengc nyei Tin-Hungh. Weic meih cing-nzengc haic, meih zuqc dingc yie mbuo nyei zuiz. Meih dingc se baengh fim nyei dingc. Laanh laanh douc waac mienh yiem Loz-Ging-Sou ninh mbuo zieqv duqv nzunc nzunc Ziouv dingc Ziouv nyei mienh nyei naamh nyouz nyei zuiz. Ziouv gengh baengh fim nyei dingc. Ziouv gengh dingc duqv horpc weic zuqc Ziouv nyei naamh nyouz zoux zuiz zic duqv Ziouv dingc. Mv baac ziex nzunc Ziouv dingc mborqv njaaux ninh mbuo mv gunv ndongc haaix hniev. Ziouv nyei mauv se oix bun ninh mbuo goiv hnyouv guangc zuiz nzuonx daaih lorz meih. Maiv zeiz gorngv oix mietc ninh mbuo. Fih hnangv nyei, ih gitv lungh ndiev Zaangc Diex, yie mbuo buatc meih nyei hnamv biux mengh yiem meih Dorn. Meih hnamv haic lungh ndiev mienh, meih bun meih nyei ndoqc Dorn njiec daaih daic weic mbuo nyei zuiz. Mv baac yie mbuo maaih camv nyei mbuo zieqv mv duqv meih nyei en zingh. Maaih camv nyei mbuo zieqv duqv meih en zingh daaih mv baac mv hiuv duqv jaax-zinh. Yie mbuo corc aengx sueih yie mbuo ganh zoux jienv zuiz mingh. Tov Ziouv bun yie mbuo haih zieqv duqv, bun Ziouv nyei waac haih nyunc yie mbuo, haih donv yie mbuo, haih kuinx yie mbuo, bun yie mbuo haih simv nqoi, weic zuqc yie mbuo zieqv duqv zaih dangh Ziouv zanc nyungc-nyungc yie mbuo zoux nyei, yie mbuo zuqc siouv souv jienv Ziouv nza'hmien gorngv mengh. Sienx Ziouv nyei mienh oix zuqc gorngv mengh gorngv yie mbuo hnangv nor ziangh weic Ziouv. Mv sienx Ziouv nyei mienh oix zuqc souv jienv gorngv mengh weic zuqc yie mbuo mv ginv Ziouv. Yie mbuo zuqc dingc yie mbuo zuiz. Yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en oc, Zaangc Diex. Yie mbuo hiuv duqv gorngv yie mbuo mouz laanh mienh, yie mbuo seix zaangc norm-norm ziangh hoc hnoi-hnoi, yie mbuo hnamv nyei, yie mbuo gorngv nyei, yie mbuo hanc nyei ziex norm ziangh hoc, zanc-zanc haih dorngc Ziouv. Mv baac yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei waac zanc-zanc nuqv jienv, ken jienv yie mbuo, tor jienv yie mbuo, bun yie mbuo nzuonx daaih haih nitv fatv Ziouv, yietc hnoi aengx gauh haih zuangv deix Ziouv, yietc hnoi aengx gauh haih zuangv Ziouv camv jienv mingh. Zaangc Diex, naaiv se yie mbuo mauv. Tov Singx Lingh zoux gong yiem yie mbuo hnyouv, nuqv taux yie mbuo nyei norm-norm dorngx mbungv fim mbungv daux, mangc gaax haaix norm dorngx dongh yie mbuo hnangv norm tengx yie mbuo nyei maengc, haaix nyungc dongh yie mbuo hnamv nyei fai yie mbuo zoux nyei fai yie mbuo mangc nyei fai yie mbuo mingh nyei fai dongh mv horpc Ziouv deix, tov bun Ziouv haih yienc yie mbuo. Mv daaih gorngv yienc hnangv baac bun Ziouv haih mborqv njaaux yie mbuo, bun yie mbuo haih simv nqoi oc, Zaangc Diex. Yie hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen.